ekki leggja þarna. Það komið að það upp með þér. Má ég sleppa núna? Já, já. Fá mér sleikjó. Viljið þið líka? En ertu við sem mynda sér rétt að dekkið? Ég held ég komast aldrei undir. Þú rétt að þessu maður. Ég held að sé nefnilega jeppa dekk, sko.